Ikamatha video msiku wa lero ndikhala nditakupasirani nyimbo zimene ndi best kwa oyimbayo, ndipo mu video msiku wa lero ndikupasirani nyimbo zimene oyimba anayimbapo mpaka napanopa sanayimbenso nyimbo yabwino imene inafufuta yakaleja. Ndipo mu video ya msiku wa lero nyimbo ina iliyonse imene ndikupasireni ndizikupasirani oyimba ndi nyimbo imene anayimba kuti pali ma chances onse kuti sazayimbanso nyimbo yabwino ngati imeneyo. Ndiye ndipemphe kuti tikhale limodzi. Dzina langa ndine Samavita. Tionere video hii mpaka na kumapeto. Pa number 1 munthu amene timuone ndi Onesimus, chifukwa chakuti iyeyo Onesimus mchaka cha 2013 apa panali pa 6 December mu albamu yake ya Ndere imene anayitulutsa mu 2013 anayikamo nyimbo imene amati Ndakusowa, ndipo nyimboyi inatulutsidwa pa 6 December. Nyimbo yopulutsidwa pa 6 December inakhala anthem mu nyengo yonse ya Christmas mpaka na New Year. Aliyense ankangoyimba Ndakusowa and all those kind of nyimbo, but nyimbo ya Ndakusowa inali imodzi mwa nyimbo zimene zinayaka moto mu nthawi imeneyi. Kupatula kuti Armstrong, iyi inali albamu imene munali nyimbo zambiri kuphatikizapo Ndere ngati mwa albamu yake. Nyimbo ya Ndakusowa inali nyimbo imene inagwedeza pena paliponse mpaka na lero. Armstrong kapena kuti Onesimus wa nthawi imeneyo sanayimbeponso nyimbo imene inagwedeza dziko lonse la Malawi, imene inahita pena paliponse, imene inatenga miyoyo ya Amalawi ngati nyimbo imene amati Ndamusowa. Wachiwiri amene timuone ndi Rashide. Rashide amene mukumudziwa uja chifukwa chakuti nyimbo imene anayimba mu 2020 panopa ili pa 1.4 million views pa YouTube. Iyeyo adayimba nyimbo imeneyi mwezi wa Julai mchaka cha 2020, nyimbo yake imene amati Ndizasangalala. Nyimbo ya Ndizasangalala inali imodzi mwa nyimbo zimene even mpaka na panopa ukamazimvera umadziwabe kuti amene ndikumvera apayo ndi Rashide, amene ndikusanga nyimbo zake apapayo ndi Rashide, amene ndikumvera apayo ndi Rashide, chifukwa chakuti nyimboyi inachambulidwa mwamakono ndi VJ Ken, komanso kuphatikizapo ngakhale audio yake imamveka mosangalatsa kwambiri. Iyi ndi nyimbo imene ili ndi mfundo zochuluka, komanso kuphatikizapo ndi nyimbo imodzi imene anyamata kapena achinyamata amene ali mchikondi amagawana pofuna kuonesa kuti nzakeyo ali committed kwa winayo, ndipo iyoyi nyimboyi amati Ndizasangalala. Ukazakhala kuti wapita kutali endi kumeneko siukuona ena, siunasinthe zochitika zako, ineyo mumtima Ndizasangalala. Pa number 3 pali Teddy Makadi amene anayimba nyimbo mu Julayiso mchaka cha 2024, ndipo nyimbo imeneyi pa YouTube ili ndi 5.6 million views, ndipo nyimboyi amayimba kuti Malere. Nyimbo ya Malere ndi imodzi mwa nyimbo zobeba imene ukamayimvera umachita kuzifunsa funso lakuti koma kodi nyimboyi ndi title zimafuna zigwirizane kuti chani, chifukwa nyimbo amalankhula kuti Malere koma akuti chimene chili Malerecho ndi chibwano. Ndiye kufunsa nkumalankhula kuti why tizayilongosole mu video ina nkhani tikamazaona nkhani yokhuzana ndi oyimba mmene amaperekera mataito. Koma nyimbo imene amati Malere imene inatuluka mu 2024 ndipo panopa imaonedwa ndi anthu ochuluka kwambiri. Nyimboyi inazachitidwaponso remix ndi Driemo imene Teddy anayimba muli monse mene anayimbira mu nyimbo yoyambirira. Zinangosiyana kuti pa pati yake verse yoyambirira panabwera verse ya Driemo, komanso kuphatikizapo Driemo anayika mavocals pa hook imene idapangisanso kukhala nyimbo yopambana. Kenaka tiyeni tione KOK watulutsa nyimbo zambiri, koma tiyeni tiyankhuleni chilungamo.
nyimbo imene anatulutsa May mu chaka cha 2021 ndipo nyimboyi panopa ili ndi 1.7 million views. Nyimbo yake amati mukanabwera. Nyimboyi anayimba ndi Leslie ndipo Leslie anavokera makamaka pa chorus komanso amavokera ma verse ena ndi ena. Nyimbo ya mukanabwera anayimba mu amapiano koma ndi imodzi mwa nyimbo zimene zikhonza ngati sazazitenga bwino kuzavuta kuti KOK azayimbenso ka hit song kena kamene kazakhala ka rhythm yakumwamba kakamayambika. Inde musandimvese molakwika, KOK alinso ndi nyimbo zina zabwino ngati nyimbo ija ya Tiye Tikondane, alinso ndi nyimbo ija ngati Love After 24, alinso ndi nyimbo ngati Ndabwera ndi Nkhani ndi nyimbo zina zochuluka. Mundimvesese iyeyi alinso ndi nyimbo ngati Nakupenda ndi nyimbo zina zambiri zimene ndi zapamwamba, koma mukazamvera bwinobwino nyimbo ijamati mukanabwera imene ndi ya amapiano muzakhulupirira kuti KOK si oyimba amene anabwera ngati akuzakhala palendi, uyo ndi oyimba amene anabwera kuzakhala. Tiyeni tione Malinga Mafia. Kodi Malinga ndi nyimbo yake iti imene anayimba imene tikhonza kuyankhula momveka bwino kuti ndi yapamwamba kuposa nyimbo zake zonse, imene tikhonzanso kulankhula pano moona mtima kuti zizayimbe nyimbo ina imene izakhazika chete yakale ija. Nyimboyi ndi ija imene amati Friends Before Fame. Even when me rich, my friends me now got this. Me now know how you manage this. Malinga I represent. This one is for my real friends. Friends before fame. Hear me no TK. Ambiri mwandikhulupirira kuti nyimbo ya Friends Before Fame mpaka na musiku ya lero imamveka be ya fresh ngati ya last month, imamveka be ya fresh ngati tangomvera pa Medon Monday, imamveka be ya fresh ngati tikuimvera koyamba, chifukwa chakuti iyi ndi nyimbo imene sikuti inangolembedwa pogwiritsa ntchito nzeru koma inalembedwa pogwiritsanso ntchito umunthu. Pali anthu ochuluka ngati Shama Vocals, Suffix, Zanishale, Danlo, Suffix komanso kuphatikizapo hyphen ndi Namadingo. Tiyeni tikhale limodzi chifukwa chakuti listi ikhalabe ikupitirira. Shama Vocals anayimba nyimbo jamati Zoe imene inatulutsidwa mchaka cha 2018 mpaka na musiku alero ili ndi 103,000 views. Ma views apa Facebook asakusokonezeni mutu chifukwa zimangotengera kuti nyimbo popularity yake pa YouTube ndiyotani, koma tiyeni tikhale lere chifukwa chakuti Classic anayimba nyimbo ya Anaconda imene anayitulutsa pa 8 September mu chaka cha 2023 imene ndi best song ya Classic. Suffix anatulutsa nyimbo ija ya Ndikanakhala Jaji imene munali ma lyrics amphamvu, imene munali uthenga ochuluka kwambiri. Ndikanapha anthu onse opanga legalize abortion. Okay, fine. Ndinakakhala judge, ndinakapha anthu onse opanga legalize abortion komanso fazi yopanga criticize mpingo womwe ndimavaya ndimadana nkusaizi. Paliso nyimbo ija ya Zanichali imene amati ndiphunzise. Iyi ndi nyimbo imene inatuluka mu 2015 imene Danlo anangopanga kuti yakayakayo Magina. Kena kunkwika intro yake koma sikuti anayimba nawo undiphunzise pamene Danlo himself anayimbapo nyimbo and 6 mpaka na pano nyimboyi imamveredwabe ndipo anthu ochuluka amakhala akusangalalabe nyimbo ya Cholapitsa. Iyi ndi nyimbo imodzi mwa nyimbo zimene zachitidwa remix kuchuluka. Ndikuyankhula kuti imodzi mwa nyimbo chifukwa ndikhulupirireni nyimbo ya Dictator ija imene amati yangeja yachitidwa remix kuchuluka kuposa nyimbo ina iliyonse ku Malawi. Koma tiyeni tione nyimbo ya Third Eye. Third Eye pakati pa mzaka za 2009 kulekeza 2011 adatulutsa nyimbo imene mutu wake ndi deep.
imene ndikhulupirireni ndi nyimbo yapamwamba imene Third Eye anatulusa. Kenako tili ndi Heze Engola amene anatulusa nyimbo ya Dashing pa 6 December mu chaka cha 2019, ndipo nyimboyi ili ndi 28,000 views pa YouTube. Koma ndikhonza kukusimikizirani kuti Heze Engola ndi mmodzi mwa uyimba apamwamba amene dziko la Malawi sindikhulupirira kuti zimavuta pati kuti angochivomereza kuti nyimbo yake ina iliyonse Malawi wina aliyense azipopa. But anyway, ndi nkhani yokhuzana ndi interest apa. Kenaka pabwera Goti uja pa nkhani yokhuzana ndi rap amene ndi Hyphen anayimba Amazing Grace mu chaka cha 2009. Pa nkhani yokhuzana ndi Hyphen ndikanakhonza kuvotera even Anankabango, ndikanakhonza kuvotera even nyimbo zina zimene iyeyo anayimba, koma Amazing Grace ngati simunayimverepo makamaka inuyo ana mathupini. Tatiyeni ndikuwuzeni kuti ndi nyimbo yapamwamba. Dear Devils anayimbapo nyimbo ya I Rap Nice imene inatuluka mu chaka cha 2006, chimene ndipemphe kuti inuyo mupite mukaonere. So amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, apa mundilole kuti ndimalize video ya msiku la lero potchula nyimbo ya dolo God of all time, greatest artist of all time amene ndi Namadingo. Chifukwa chakuti Namadingo iyeyo asanafike pachapo kuti wayamba kumveka ndi nyimbo zake, nyimbo ngati achina Tuli komanso nyimbo zosiyana-siyana ngati achina Nambe. Iyeyo anayimbapo mu 2010 nyimbo imene amati Mtendere. Iye ndi nyimbo imene inali anthem makamaka tikabwera mnyumba za anthu ake amene amakonda kumvera gospel, tikabwera madera a anthu amene amakonda kumvera gospel, tikabwera mu mawayilesi a anthu amene ankakonda kumvera nyimbo za gospel. Nyimboyi inali yamphamvu, inali ndi kuyamba kwake kumene tangokumveserani mene inkayambira. Amafuna chani imafuna nditiwe nyumba inu dayani mwini wake ndani amafuna chani imafuna nditiwe ulendo wanga nyimbo inkayamba motero. Inali imodzi mwa nyimbo zobeba, imodzi mwa nyimbo zapamwamba. Kodi nyumbayi ndi yandani? Mwini wake ndi ndani? Ineyo nditangolowatu nyumbayi ndapeza mtendere opambana mu mtima mwanga. Dzina langa ndine Samapita, ndi dolo uti amene nyimbo yake mwagwirizana nayo kuti tayisiya pa ndandanda oterewo. Komanso kuphatikizapo ndi oyimba uti amene mafuna mutadziwa nyimbo yake imene yaposa nyimbo zake zina zonse. Tatiuzeni oyimba amene mankonda, ngati tatchula oyimba amene inuyo mamunyadira. Video hii ipaseni like, komanso ngati mwayikonda video hii mwapadadera ipaseni like. It's your boy Samapita. Takhati kupangapo ma videos ena ndi ena mbuyomo, tipemphe kuti amenewo mwaonenso. Tionane mu video yotsatira. Bye. Sala kukutizalo wako pakandani, dili mano kukupa san true fire.